how to ask the time how to ask the time របៀបសួរពីពេលវេលា 1. What time is it now? What time is it now? 2. What's the time? What's the time? 3. Could you please tell me the time? Could you please tell me the time? 4. Do you have the time? Do you have the time? 5. Would you tell me what time it is? Would you tell me what time it is? 6. Would you mind if I ask you the time? Would you mind if I ask you the time? តើឥឡូវនេះយើងរៀនពីរបៀបប្រាប់ពីពេលវេលាម្ដង How to tell the time How to tell the time ដើម្បីប្រាប់ពីពេលវេលានៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសយើងប្រើ clear it is ឬក៏ it's For example it is 1 o'clock It is 1 o'clock It's 1:30 It's 1:30នៅពេលដែលយើងចង់ប្រាប់នរណាម្នាក់ពីម៉ោងកត់ឬក៏នៅ00នាទីនោះយើងប្រើ clear it is បូកជាមួយនឹងម៉ោងរួចហើយបូកជាមួយនឹងពាក្យថា o'clock ឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងចង់និយាយប្រាប់គេថាឥឡូវនេះម៉ោង1កត់យើងនិយាយថា It is 1 o'clock It is 1 o'clock បើសិនជាម៉ោង2កត់យើងនិយាយថា It is 2 o'clock It is 2 o'clock បើសិនជាម៉ោង3កត់យើងនិយាយថា It is 3 o'clock It is 3 o'clock ម៉ោង4កត់ It is 4 o'clock It is 4 o'clock ម៉ោង5កត់ It is 5 o'clock It is 5 o'clock ម៉ោង6កត់ It is 6 o'clock It is 6 o'clock ម៉ោង7កត់យើងនិយាយថា It is 7 o'clock It is 7 o'clock ម៉ោង8កត់ It is 8 o'clock It is 8 o'clock ម៉ោង9កត់ It is 9 o'clock It is 9 o'clock ម៉ោង10កត់ It is 10 o'clock It is 10 o'clock ម៉ោង11កត់ It is 11 o'clock It is 11 o'clock បើសិនម៉ោង12កត់វិញយើងអាចនិយាយថា It is 12 o'clock It is 12 o'clock ប៉ុន្តែបើសិនជាវាគឺជាម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់យើងអាចមានពីររបៀបដើម្បីនិយាយចំណូលវាដូចជា It is noon It is noon ឬក៏ It is midday It is midday ដែលមានន័យថាថ្ងៃត្រង់ប៉ុន្តែបើសិនជានៅកណ្ដាលរាត្រីវិញឬក៏ម៉ោង12យប់យើងអាចប្រើ clear ថា It is midnight It is midnight ដែលមានន័យថាវាគឺពាក់អត្រាឬក៏កណ្ដាលរាត្រីមានន័យថាវាគឺម៉ោង12យប់តើឥឡូវនេះយើងរៀនពីរបៀបប្រាប់ម៉ោងមិនផ្លូវការឬក៏សាមញ្ញនិងរបៀបប្រាប់ម៉ោងផ្លូវការបើសិនជាឥឡូវនេះម៉ោង 1:05 នាទីបើសិនជាយើងប្រាប់ម៉ោងតាមរបៀបសាមញ្ញយើងនិយាយថា It is 1:05 It is 1:05 បើសិនជាយើងប្រើរបៀបផ្លូវការវិញយើងនិយាយថា It is 1:05 It is 1:05 បើសិនជាម៉ោង 1:10 នាទីរបៀបមិនផ្លូវការយើងនិយាយថា It is 1:10
It is 1:10 របៀបផ្លូវការ It is 10 past 1 It is 10 past 1បើសិនជាម៉ោង 1:15 នាទីរបៀបមិនផ្លូវការយើងនិយាយថា It is 1:15 It is 1:15របៀបផ្លូវការវិញយើងនិយាយថា It is a quarter past 1 It is a quarter past 1បើសិនជាម៉ោង 1:20 នាទី It is 1:20 It is 1:20 It is 20 past 1 It is 20 past 1បើសិនជាម៉ោង 1:25 នាទី It is 1:25 It is 1:25 It is 25 past 1 It is 25 past 1បើសិនជាម៉ោង 1:30 It is 1:30 It is 1:30 It is half past 1 It is half past 1បើសិនជាម៉ោង 1:35 នាទី It is 1:35 It is 1:35 It is 25 to 2 It is 25 to 2បើសិនជាម៉ោង 1:40 នាទី It is 1:40 It is 1:40 It is 20 to 2 It is 20 to 2បើសិនជាម៉ោង 1:45 នាទី It is 1:45 It is 1:45 It is a quarter to 2 It is a quarter to 2បើសិនជាម៉ោង 1:50 នាទី It is 1:50 It is 1:50 It is 10 to 2 It is 10 to 2បើសិនជាម៉ោង 1:55 នាទី It is 1:55 It is 1:55 It is 5 to 2 It is 5 to 2បើសិនជាម៉ោង 2 កត់ It is 2 It is 2 It is 2 o'clock It is 2 o'clockនៅពេលដែលយើងចង់ប្រាប់នរណាម្នាក់ថាយើងនឹងធ្វើអ្វីមួយនៅពេលណាឬនៅម៉ោងប៉ុន្មានយើងប្រើពាក្យថា at បូកជាមួយនឹងពេលវេលានោះ For example I usually have dinner at 8:15 I usually have dinner at 8:15 I always go to my Khmer school at 7 o'clock in the morning. I always go to my Khmer school at 7 o'clock in the morning. I study English from 6 o'clock to 7 o'clock in the evening. I study English from 6 o'clock to 7 o'clock in the evening បើសិនជាយើងចង់បញ្ជាក់ប្រាប់គេថាម៉ោងប៉ុន្មាននៅពេលព្រឹកឬនៅពេលថ្ងៃឬក៏នៅពេលរសៀលយើងអាចប្រើប្រាស់ clear បញ្ជាក់ពេលវេលាមួយចំនួនដូចជា in the morning in the afternoon in the evening និង at night For example I will see you at 7:30 in the morning. I will see you at 7:30 in the morning. I usually come back from school at 1 o'clock in the afternoon. I usually come back from school at 1 o'clock in the afternoon. I have an English class at 5 o'clock in the evening. I have an English class at 5 o'clock in the evening.
I don't usually read at night. I don't usually read at night. តើយើងនាំគ្នាស្វែងយល់ពី AM និង PM ម្ដង AM គឺជាអក្សរកាត់នៃភាសាឡាតាំងដែលមានពាក្យពេញថា ante meridian ដែលមានន័យថាមុនពេលថ្ងៃត្រង់យើងប្រើប្រាស់វាពីម៉ោង 12:00 យប់រហូតដល់ម៉ោង 11:59 ថ្ងៃត្រង់ចំណែកឯ PM ក៏ជាអក្សរកាត់នៃភាសាឡាតាំងដែរដែលមានពាក្យពេញថា post meridian ដែលមានន័យថាបន្ទាប់ពីថ្ងៃត្រង់យើងប្រើប្រាស់វាចាប់ពីម៉ោង 12:00 ថ្ងៃត្រង់រហូតដល់ម៉ោង 11:59 កណ្ដាលរាត្រីឧទាហរណ៍បើសិនជាខ្ញុំនិយាយថា It is 7 AM នោះខ្ញុំចង់មានន័យថា It is 7 o'clock in the morning ហើយបើសិនជាខ្ញុំនិយាយថា It is 7 PM នោះខ្ញុំចង់មានន័យថា It is 7 o'clock in the evening